no lamsogo ani blog tini hinke chung chenai nemu temple thangna nai tongo a temple ni mungo kha Kapaleshwar temple hinke chung wasipan thangya ko sai bumanya haipano chung location nai thangnai ge chung tabo Taramani station no thangnai ge aro ni simi Thirumalayo angkhonai ge Thirumalai jara 10 rupees se hinke tabo abono thanglainya bagi nai tongo hinke chung tini total tinta temple gori nai hinai tongo hinke abo bus kangon no phonogano bo temple thang genra nãy trong đi trên lò cái hiếm đi tao dùng thắt thang này này những cái chỗ hiếm mới phải sóc bay khá thì có nó cả sự này những cái chỗ tao bước station nó sóc bay khá cái cú nhé bara bay station only 2 minutes sih cái gì nhé train 10 nó sóc bay này cái tao already 10 baji jang nó cái chỗ tapi kita này mua có anh ấy lagi thì kita nó thang tak nó là không tông này Nia rogobo yang tui evening walk khanyan phaijak ke ang bukisa cinema han thangkau jaga iko yang phajing tui nyu anggo ro nasing tongrana ke bo tiketan baina kha ke mondir barta jorase ratongnai phungni ke side go ke chatan simi tai bukholoknai atta jora ke ta bukjung de baratani bisingo somoina nango hayake plus khai paine Tren rok slab jangnai eba ke exam rok roi jangnai sogaya kohke jesuk jara tui sogaya sak ani bakha asungno duk ke kului tongo abono tabuk butaimong kha haini bagai khabromai si ma phailaisu ticket dokta noi kuno mate sakao sopai kha leng soka siri kamani ke omo saka tui tren choliwo current bai yo phas phai gai ko khana ka drok no hinya ko tren sopai kha jungku sopai drok si ko ka Kono kana Iko nai di chung mobile nai si thangai tonglayo Taramani o kamani tei 5ta station parmango ke narokno sawai ke phunogano jaya sak nai tongdi yang tui teke satren bahino lai tongo Finally chung Thirumalai station sopai ka eta boro nongkhoroi ada kilometer himai khana nangnai po gabon thangi tonglayo ke oro public road bage kaisa advantage tongo abo ke after 10 minutes ngeno kaisa train after 10 minutes ngen kaisa train kaisi tongnai bagai kono problem kore kaisa train thangbai phano te kaisa train tongo abon bage ante sajak kha ke tei bo ang deo chenai phaimani lo kha par kilometer no kaisa station malai ke sampa ke tei da ke jongta biang te khonai biang te ya biang te khon lai he sơ chi chi nai di tei video khai mà nó gây biểu lo cái lo này lấy chồng có tôi đi thì có vụ gì ạ vào khen mẹp này nhảy cái con là cái thằng này cái con này rất biết ấy cái mà rong ra đi tôi tâm sản này ai biết đấy rất cái nằm đây trong này có vụ gì à Ora Hindi mo maya. Lala simi nai dong. Hindi gitu sung kita mana borok maya. Ke English ke ang maya. Borok man panon deh. Borok baksa maya. Bongkong lebih sawo. Ke ang mo ini English maya pun ham bundes bah hai lang kapang pangkar kayam tapi tam. Je man tu maya tu. Maya buji lai ong lai nyan pon ke hai English. Thai sa ko borok thai sa ke tangai thai ne. Ke thang lai tong lai hai se. Tabuk apa kaisa no jekno jaga berai nang kaisa no problem hike lilak ro nai di bo mobile video khake mar ke lilak ro language problem ni bagi no joto ni sai problem joto ni potor hike language no language ma yang kake kun jaga berai thoya he ba buin sungna kon sung to ya gola bahai plastic gola bai dik phang lai dong ai song aro khau mu ji ro ko sung mani
Iko plastic ni gala bai ti thok lai ka se pai ma talang nai no ka thang puro flight to thang puro ke ro mu nyar kom talang tai bu sok tong ko saya lo tini ti chang ngun yang búa ba la sao cái nốt lúc khai tay nhảy cái ở trong thang mới mang mà sau này đặc biệt phát thôi nó nằm thấy có cái đấy chỉ sau cái này là này ra nè Kapaleshwar temple này bé thế cái tam cái muk Mahadev nih apa cái sana nhảy cái tam dân miền này tao này bây giờ ta bisi lấy sai lia hay có nào bao kia ubar bung khai thang này cái ta bung sẽ có nào giả gấu sau cái ra nè khi mình này cái này khi mình này cái nè chung station ni right side ti himi phayo ge I kon hun ja kham mondir ni bui yong khana ko ke bui yong isa sung ka ro ko right side ti thang ni chawo tui bun hun jong kha mondir road phai ke left side ko mondir bun hun jong kha ko nai di khai ba no get chai ma ko yang thang ni chawo yang tu yi ko no rong hun ma yang tu thang ni jong lai leng ma ni tu shinung ma na shine so bayarok jongo mondir no asuk naituk cái phai mani finally jong o mondir ni main gate buskango sapai khai ko nai di mondir bokhorok busuk suk ge dakti thangi nai legra na buskango phai di ko sapai kha jong mondir ro nai di tabu si main gate malayo ango bahai temple Chennai Express famous inok mani tabu khang se obno mokol buskang waino kha belai no kha tong thoka tina manai thok jaga ango mondir no tabu kharo juta ton grana rang ro roi de ma ton juta dawi ka gomani rang biste ka maru khang ke jota bising te hapsinai busuk jara tei video ma khai camera lau ma khai sai maya kho jesuk ma chang nang phungnan trai khainai iko chung tabuk bisinga hablai tong layo inke tabuk bisinga haboi first motai si khulongmina nai inke motai ni bomung to manya haipano khulongmina lainai o Kapaleshwar temple Chennai ni famous temple hinjago tei belai no kasam temple fo inke tini ang oro sokpai belai no khaksang ma man kha tei temple bo belai no nai thogo chung motai khulongmai phota khulai na kha inke tabuk biang sai ti thangnai naigrana iko foreigner ni boro rok bahano tourist khaina ni phaibai jak ge chung mutai khurmani jaga kha iko online khe borok basajak oro no chung mutai khulomai na kha ge tabuk ge yang thanglai sinai iko yang haipano thangnan saka kisa mangplibu tisawi na gana no bar ship chibong kha oro sisa ba thoi ma tong ship prop soka hinke chung mondir beraite yang ungklong ni gate bonogoi rokha hinke ongkhorei thangoi ko khum rok tam phalo thailik rok hinke opno kisa narokno share khainai hinai iko tisawai namani khum rok bahaine kufur naithokma rok haibano chungkhe pailia baksake khajowo berna bagai gajra painawo te baksake khum haino mutayo kandena bagai painawo hinke chung khailia haipano nongno phunok nai hinai kisa video khaina ka chung already mutai khulumbai phaijak no inke I ko yang side hinke lek tongo obo o mondir ni lek no inke o lek gana tuinu chung tasingo phaiprang nongno phunok mani tuinongoi na mani lek len hunjagoi tongkha haipano chung mondir gate sisinia hinai inke o lek gana no gori boi ayang buskang ni gate tui chung happai kha gate tabu khe yang ungklok ni gate tui haino iko lek rok na hanai tongo ta nai thokma khe khaijak tui ka charo ke tui buk khrang ongoi tongo belai no kha tong thogo ta hai ke no barok thanda sip sakhe angayang gate baire thangmani tabuk himui phai tongo bisingo no inke tabuk bui bebaksa kisa asugui tongrana inke kisa bokra rok kasang ruboi satong belai tungkha inke chong nogo thanglai sinai chung tabuk joto mondir guri baikha inke tabong kholai sinai te kaisa mondiro thangnai
norok no phunu gano aro thamo bang bungsi kaham ke maya ko tabuk net tai kisa kaham ke naina gana aro thangnai iko longka kapaleshwar temple naithogo belai iko ang mondir gate bisingni ongkhorka tabuk khe chong nogo thanglai sinai inke chini je jota tonmani rang ruroi e abna tabuk a jota no nainagrana chung tabuk mondir ni ongkhori phaika inke ang norno samani tei kaini mondiro chung thangnai hinai inke abo barata ba baji kheno plus khaibai unga tagol rino barata kana nai tongkha inke thanggoi lab koroi amon bagai tei mondiro thangya kare chung tabuk tei kaisa jagao thangnai abong kha Gindi National Park aro thangnai hinwang thaklaika inke tabuk gari book khailai tongo inke naigrana abo 2 minute kheno gari sokpaini hinoi phunugoi tongo naisinglai naigrana inke aro thanglai aro thamo bukhunu gano nai tongji iko chini auto sokpaikha kalai nagrana inke chung tabuk thanglai tongo Gindi National Park o iko naidi chung sokpai tamunokha asuk kesalma phailai se hairok no goirole bakha busuk kosto nang o parko ni weekly close iko tuesday inke oro bahanyo nuglia te oyo monjero thanglai man aro bahanyo ba ta inke close haitai ko tini ko lokhe pan ditini jora salangli ata buktei kaisa puro thanglai hinai nai tonglayo naigrana thapung takno ko tei ganar dong nai negena chung tabuk o lamao basawino select khailai tonglaikha biang thangmani jano biang ganar hine abono nailai tonglayo oro close ongoi tabuk tei kaisa tei bukari bukhai bukha tei kaisa jaga thangnai abono nar thangai phunugaro tam jaga ni bung sala jaga bung tamo amo da jaga bung khawano ndong no diem birla ha kuno biang diem birla plan kuno biang nanti neto nice tang kong buko dun screenshot na naroon kita iko tama kanyo neto search khai si buroni ares tong abno nai tung bai thang lai nai tung aro jani dam ta dong tong kha lu sudah koi de oro lu sudah tung ke park ni ke kaham ke nai jaglia hinke chung asuk select khaile mani yagolo tabuk thanglai tongo abong kha birla planetarium o hinke o video belai logoi thangsinai haini bagai ang aro thangmani jesuk je video ani te kaisa part 2 blog o sinorok nogoi mansinai same day another blog hinke abono tini nani blog aron en khaijak sinai norok naising tongdi ani part 2 blog nobo